Halo bre, kembali lagi bersama saya Alfian yang pastinya di Kude Channel. Dan di video kali ini saya kedatangan dua mechanical gaming keyboard dengan layout 65%. Bukan 60% lagi bre. Jadi buat teman-teman yang emang pengen cari keyboard yang kecil gitu kan, yang 60% tapi mengeluh aku pengen layout 60% tapi ada arrow key-nya, terus ada pick up, pick down-nya, terus ada home, ada del juga tanpa ada penggunaan tombol kombinasi. Ya ini, layout 65%. Kecil, compact, dan ya nggak makan tempat gitu loh. Jadi saya kedatangan dua unit mechanical gaming keyboard dari brand lokal. Asik, brand lokal lagi nih. Brand ini baru banget bisa dibilang, dan ini keyboard yang sangat sempurna menurut saya karena memang dia udah mempunyai 3 input. Yang pertama itu input wireless menggunakan receiver 2.4 GHz, lalu menggunakan Bluetooth yang Bluetooth versinya itu udah 5.1 dan menggunakan input kabel USB Type-C pastinya. Dan emang apa aja sih kenapa abang bisa bilang ini adalah 65% paling sempurna? Karena memang jarang banget ya mechanical gaming keyboard dikasih yang namanya input wireless 2.4 GHz. Yang setahu saya sih ya Logitech, dan itu mahal banget harganya pak. Jadi langsung aja kita review gimana sih keyboard dari brand lokal ini, yaitu Noir N1. Keyboard ini hadir dengan dua pilihan warna, yaitu grey dan white. Langsung aja yuk ke paket pembeliannya. Di dalam boxnya, selain unit keyboardnya, ada juga stiker dari Noir, user manual atau buku petunjuk, kabel USB Type-A to Type-C, receiver 2.4 GHz, dan juga 3 keycaps tambahan untuk user Mac. Buat kalian yang membeli pada masa pre-order, kalian akan mendapatkan gratis tas atau pouch untuk menyimpan keyboard ini. Lumayan nih. Balik lagi ke unit Noir N1 ini. Secara desain, keyboard ini tuh menggunakan layout 65% dengan 68 key yang tampil dengan ramping karena memang memiliki dimensi yang hanya berukuran 310 x 100 x 38 mm. Ya nggak jauh beda lah sama layoutnya 60%, cuma nambah sedikit di bagian sampingnya. Untuk hal branding, Noir dengan berani menyematkan logo brand di pojok kiri atas sebagai pengganti tombol ESC. Kalau dilihat sih logonya asik gitu loh, tapi ya ini sesuai selera. Adapun di sisi bawah keyboard bagian kanan, terdapat branding Noir yang seharusnya masih terlihat oleh user jika posisi duduknya itu ergonomis. Oke, kita bergeser ke sisi sebaliknya. Ada port type USB Type-C yang letaknya ada pas di tengah. Selanjutnya, kita bahas build quality-nya yang menurut saya udah solid banget cuy. Plate-nya tentu aja berbahan metal yang bertekstur dan gak gampang lecet kalau kena gores. Walaupun bagian bawahnya itu masih plastik, buat saya sih feel-nya enak cuy. Gak ada kesan kalau dipakai plastik abal-abal. Bobotnya tuh cukup berat untuk kelas mechanical keyboard berlayout 65%. Sekitar 570 gram. Padahal kan kalau dilihat sekilas ukurannya tuh lumayan compact cuy. Bagian bawahnya terdapat 4 rubber feet yang secara fungsionalitas memiliki grip yang cukup untuk menahan kebarbaran kalian pas lagi main game. Buat kelas 60% ataupun 65% memang nggak ada kaki penyangganya ya untuk meninggikan posisi keyboard ini. Ya menurut saya sih itu bukan suatu kekurangan karena memang desain layoutnya tuh ergonomis yang menyesuaikan posisi tangan kalian. Jadi dipakai buat ngetik tuh berasa lebih nyaman dan nggak gampang capek gitu loh pas ngetik dalam waktu yang lama. Oke, kita lanjut ke bagian keycaps-nya. Ini nih yang spesial dan yang membedakan keyboard ini dengan keyboard 60% mainstream lainnya, yaitu di bagian keycaps dan font yang digunakan. Dan tentu aja dengan adanya RGB backlight, fontnya akan tetap bercahaya meskipun di malam kalian yang cukup suram. Keycapsnya terbuat dari bahan premium ABS yang tentu aja punya kualitas lebih baik daripada ABS biasa, yang memang kelihatan sih beda banget feel-nya. Untuk font yang digunakan pasti kalian suka. Font jenis ini tuh yang diterima oleh semua kalangan, kayaknya sih. Karena memang menurut saya style fontnya itu kalem dan nggak terlalu gaming banget. Karena memang pihak Noir sendiri tuh bilang pasar keyboard ini tuh buat produktivitas dan bisa diajak gaming juga. Jadi soal font ini saya suka banget. Tapi balik lagi ke selera masing-masing. Kalau menurut kalian gimana untuk fontnya? Sedikit membahas soal kabelnya. Yang fungsi utamanya sih buat ngecas nih keyboard. Ya emang fungsi utama dari kabel ini buat ngecas keyboardnya. Kalau misalkan ya baterainya habis gitu loh. Bisa juga dipakai buat input pakai mode kabelnya. Panjang kabelnya itu 1,8 meter dengan konektor USB Type-A to USB Type-C. Tapi sayangnya kabelnya belum braided cuy. Nah, sekarang kita bahas soal fiturnya nih. Apa aja sih fitur dari keyboard ini? Pertama, mulai dari inputnya dulu. Yang punya 3 mode input bro. Yang susah banget cuy didapetin di mechanical keyboard lainnya. Pertama, mode wireless menggunakan koneksi receiver 2.4 GHz. Cara settingnya cukup dengan pindahkan switch on off di bagian bawah keyboardnya. Selanjutnya pasang receivernya ke PC ataupun laptop kalian. Lalu klik tombol Fn+Y di keyboardnya dan udah langsung terhubung di device kalian. Udah kan gampang banget. Dan input mode yang kedua melalui Bluetooth, dan Bluetooth versinya udah 5.1. Itu versi tertinggi saat ini cuy. Yang bisa dihubungkan sampai 5 device. Gokil. Cara menggunakannya ya gampang. Tinggal on kan dulu switch di bawah keyboardnya dan kalian lihat dulu di font Q, W, E, R, dan T. Di situ ada tulisan 1 sampai 5 ya, yang artinya bisa buat 5 device yang dikoneksikan ke keyboard ini. Kedua, kalian tahan tombol Fn+Q selama 3 detik sampai font Q-nya berkedip dengan cepat. Kalau udah, kalian pairing lah lewat device kalian. Cari Bluetooth device yang namanya Noir N1. Kalau udah sukses, font Q-nya tadi berhenti berkedip cuy. Dan udah, tinggal dipakai aja. Dan mode input yang ketiga atau yang terakhir melalui kabel. Ya kayak
keyboard pada umumnya, tinggal pasang konektor Type-C ke keyboard ini dan pasang konektor Type-A ke PC ataupun laptop kalian. Udah tinggal dipakai aja. Oke, selanjutnya adalah fitur multi-platform. Keyboard ini bisa kompatibel di berbagai platform seperti Windows, Linux, macOS, iOS, bahkan Android. Next, kita ngomongin soal software. Ini penting banget bre buat sebuah mechanical keyboard ya. Kalian bisa download softwarenya dengan cara scan barcode di user manual ataupun klik link downloadnya di deskripsi video ini. Dan selanjutnya, install softwarenya seperti biasa. Di softwarenya ini sangat fungsional sekali. Kalian dikasih 3 profil penyimpanan, lalu kalian bisa set perkinya seperti ganti mouse fungsi, makro, combo key, run program, ataupun multimedia. Lalu ada gaming modenya biar pengalaman gaming kalian tuh nggak terganggu seperti ALT plus Tab, ALT plus F4, ataupun Windows key. Dan selanjutnya kalian bisa atur makro melalui softwarenya ini bre. Sekarang beralih ke RGB backlightnya. Ya kali keyboard keren gini belum RGB. Udah dong. Mempunyai 20 mode RGB yang bisa diatur melalui software ataupun tombol kombinasi di keyboardnya langsung. Di softwarenya kalian bisa atur LED backlightnya per tombol dengan cara pilih user define dan langsung kalian custom warnanya per tombolnya sesuai selera kalian bre. Kalau dari keyboardnya langsung kalian bisa tekan tombol kombinasi seperti Fn plus garis miring untuk ganti mode LED backlightnya, Fn plus backspace untuk ganti warna backlightnya, Fn plus tanda kutip untuk meningkatkan brightness, Fn plus del untuk menurunkan brightness, Fn plus back up untuk mempercepat laju backlight, dan Fn plus back down untuk memperlambat laju backlight. Berlanjut ke pembahasan paling penting pada sebuah mechanical gaming keyboard, apalagi kalau bukan switch. Keyboard ini mempunyai 3 SKU warna switch berbeda dengan menggunakan switch dari Gateron, dan kalian bisa pilih sesuai selera kalian. Ada blue switch, brown switch, dan red switch. Bang, cocoknya pakai switch yang mana sih? Kalau kalian seorang gamer dan pengen dapat feel tactile dan clicky-nya, ambil blue switch. Tapi kan blue switch berisik bang. Kalau nggak mau berisik dan tetap dapat feel tactile-nya, ambil brown switch. Tapi kalau kalian seorang yang nggak kepengen berisik dan lebih sering kerja di luar rumah, kayak di cafe ataupun tongkrongan, ambil yang red switch. Karena feel red switch sendiri itu linear, jadi feel ngetiknya ringan dan nggak bikin berisik. Unit yang saya terima ini adalah Gateron red switch dan Gateron blue switch. Feel-nya sendiri untuk yang red switch beneran smooth banget bre. Suara dari switch-nya sendiri konsisten dan nggak ada yang beda. Karakter dari red switch sendiri tuh ringan dan nggak bikin capek pas buat ngetik lama gitu loh. Sedangkan untuk yang blue switch-nya sama juga kok. Walaupun dia clicky, tapi hasil suaranya itu sangat smooth banget dan lumayan berat karena memang blue switch sendiri tuh ya berat lah ya. Jadi cocok banget buat diajak ngegame, apalagi yang doyan keyboard cetak-cetuk. Kalau misalkan kalian tuh jadinya gede dan berat gitu kan, nah blue switch ini cocok banget bre. Kelebihan dari Noir N1 ini, walaupun keyboard ini tidak hot swap di bagian switch-nya, tapi Noir N1 ini di bagian step atau stabilizer-nya udah pre-loops, yang artinya kalian nggak perlu bongkar keyboardnya cuma buat nge-loop step-nya doang. Di keyboard ini juga udah terdapat jaminan 50 juta kali klik cuy untuk switchnya. Dan terakhir soal baterai yang terpasang di keyboard ini berkapasitas 1450 mAh yang diklaim bisa bertahan sampai 73 jam atau 3 hari tanpa lampu RGB dan bisa bertahan sampai 13,5 jam dengan pemakaian menggunakan lampu RGB. Tapi setelah saya gunakan sendiri ya, selama 3 hari pakai lampu RGB tapi setengah doang, itu masih bisa bertahan dan selanjutnya udah berkedip warna merah LED-nya yang artinya nih baterai udah low cuy. Untuk pengisian dayanya kalian tinggal hubungkan kabel USB Type-C-nya, otomatis akan mengisi daya keyboardnya itu cuy. LED merah akan menyala di bagian spasi jika di cas, tapi kalau udah full LED merah akan mati cuy. Oke bre, itu dia review dari saya tentang kedua mechanical gaming keyboard dari Noir ini, yaitu Noir N1 dengan layout 65%. Jadi menurut kalian gimana? Untuk harganya sendiri ini, untuk harganya adalah Rp1.100.000. Tapi karena memang lagi masa pre-order dari 9 Desember sampai 22 Desember kalau nggak salah, jadi harganya tuh diskon menjadi Rp950.000 dan kalian akan mendapatkan pouch atau tas untuk menyimpan si keyboardnya ini bre. Ya menurut saya di harga segitu itu mirip banget sama Vortex Series VX64 ya. Tapi Vortex Series VX64 itu ada kekurangan di bagian ya wirelessnya. Kalau Noir N1 ini kita udah dikasih 3 input, dikasih wireless receiver 2.4 GHz, jadi kalian nggak perlu beli dongle Bluetooth lagi. Karena memang kalau misalkan pakai Bluetooth itu pasti ada latency-nya bre, ada delay-nya. Tapi kalau receiver 2.4 GHz itu minim yang namanya delay atau minim yang namanya latency gitu kan. Jadi bagus banget digunakan buat gaming gitu cuy. Terlebih lagi ini
ini tuh udah ada softwarenya, keycaps yang digunakan dan font yang digunakan itu udah bener-bener custom bawaan dari Noir N1 ini cuy. Yang spesialnya lagi memang ini tuh 65%, yang artinya kalian nggak perlu khawatir untuk penggunaan tombol-tombol yang ada di keyboard ini karena tidak menggunakan tombol function gitu kan. Tapi dari kelebihan tersebut itu masih ada kekurangannya, bre. Kekurangannya yang pertama, dia itu nggak hot swappable gitu. Padahal dia udah pakai switch dari Gateron tapi nggak hot swap. Karena memang pasarnya itu bukan buat entusias, tapi pasarnya buat kalian yang emang langsung mau pakai tanpa harus ya ganti-ganti segala macam lah gitu. Dan kekurangan yang kedua, kabelnya belum braided, masih kabel biasa. Ya menurut saya untuk keyboard Noir N1 ini dia tuh pakainya pasti wireless lah, nggak mungkin pakai kabel kan. Makanya ya kabelnya dibikin tidak braided gitu loh. Dan menurut saya untuk Noir N1 ini brand lokal baru, dia tuh beneran sukses banget lah ngeluarin atau ngeluncurin produk pertama mereka, yaitu mechanical gaming keyboard dengan layout 65%. Ini bener-bener sempurna lah menurut saya gitu loh. Dan untuk harganya juga menurut saya bersaing dengan brand lokal lainnya, apalagi kayak Logitech tuh yang emang udah pakai 3 input sekaligus cuy. Jadi itu aja review dari saya, semoga kalian suka. Like video ini kalau kalian suka, dislike kalau nggak suka tapi jangan di dislike, dan jangan lupa untuk tekan tombol subscribe yang warna merah kalau misalkan kalian belum subscribe channel ini. Saya Alfian selaku host di channel ini mengucapkan terima kasih. Sampai jumpa di lain video. Bye bye.